Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Fadlallahu hafidha bi fatakas salihin. Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru 'ala rabbih dhahira wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira. Qul ma as'alukum 'alaihi min ajrin illa man syaa'a ayyattakhidha ila rabbih sabila. Wa huwa Allah taala iku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa ladzi minal ma'i saking banyu, saking barang cair. Allah damel saking banyu utawi barang cair basaron ing manusa. Maknane minal mani manusa digawe sangka mani, Allah gawe sangka mani insanan ing manusa. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah taala hu ing mani utawa hu ing mak utawa ing basar digawe nasaban ing sing duwe urutan nasab. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah taala hu ing basar digawe nasaban ing sing duwe silsilah nasab. Dana sabin tegese sing duwe silsilah nasab, sing duwe silsilah urutan nasab. Wasihra lan Allah gawe ing besanan atau mertua besanan dasihrin tegese sing duwe besan bi ayatazawwaja dzakaron kana unsa talaban ditanasub. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah taala hu ing basar digawe nasaban ing duwe silsilah nasab dan nasabin tegese sing duwe silsilah nasab. Wasiron lan wong digawe iku sing duwe silsilah utawa komunitas utawa perkumpulan musyawarah, perkumpulan mertua. Ya sihrin tegese sing duweni mertua, duweni besan cara Jawa besan. Bi ayatazawwaja gambare arep ento ngrabi sapa wong dakaron ing wong lanang kana anane sapa wong aunsa utawa wedok. Oleh rabi utawa oleh ngrabi tolaban krana golek. Golek litanasuli maring turunan nggih. Naslun manane turunan. Wa kana lan ana sapa rabbuka sapa pangeran sira ana iku qadiron iku zat sing kuwasa banget. Qadiron tegese zat sing kuwasa alama ing atase perkara ya sa'u kang ngersakno sapa Allah taala. Alama ing atase perkara ya sa'u kang ngersakno sapa Allah taala. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru 'ala rabbih dhahira. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa kufar ayil kufar tegese wong kafir min dunillahi saking salehane Allah. Nyembah mak ing perkara layan fa'u kang ora manfaati apa ma gum ing kufar bi ibadati kelawan nyembah ning ma. Sembah ya ora manfaat wala durhum lan ora bahayane apa ma ing kufar bitarkiha kelawan ninggal ibadah. Wa tema iku alas namu pro-pro berhala utawa pokoke sesembahan liyane Allah. Wa kana lan ana sapa al kafir wong kafir. Ala rabbihi ngatasi pangerane wong kafir zahiron wong sing wani muainan tegese nulungi li setani maring setan ditaati lan taat ning setan. Wa ma arsalna orang utus ingsun ka ing sira ilam basyiron kecuali ngekeki berita gembira bil jannati lan swarga wa nadhiron ngekeki berita peringatan to meden-medeni mukhawifan tegese meden-medeni menari sangen neraka. Subhanallah. Kul ngucap sira Muhammad ma asalu rajal ingsun kuming sira kabeh alih ngatasi iki dakwah utawa ing atase iki la tabligh. Ala tablighi ma ing atase nyampekno perkara ursil tukang den utus ingsun bihiklan ma aku ora njaluk min ajrin saking opah-apa wae. Ilaman kecuali wong lakin man tetapi ne wong sak kang kepengin sapa man. Ayat takhida ing yen to ngalap sapa man, gawe sapa man ila rabbihi maring pangerane man gawe sabilan ing dalan torikon tegese dalan. Bi infaqi malihi kelawan nginfakno dunyane man oleh nginfakno fi mardhatihi ta'ala ing dalem pira-pira barang sing dadekno ridane Allah taala. Nabi ora njaluk dhuwit, tapi nek ana wong sing urun niate golek dadi parak ning Allah niku Nabi wajib menerima dan tidak boleh melarang.
Fala amnahu mongko ora nyegah ingsun hu ing man mindalika saking ngamal sing ittikhad ila rabbi sabila. Wa tawakkal lan tawakkal sira Muhammad alal hayy ing atase zat sing urip sing gesang terus alladzi kang layamu tukang ora bakal mati ora mati sapa zat. Allah iku zat sing selalu hidup. Wasabbih lan maca tasbih sira mutalabisan hale wong sing nglanggoni. Nganggoni maknane bersamaan bihamdi lan yo muji Allah. Aja maca tasbih tok ya muji pangeran. Aikul tegese ngucap sira Muhammad subhanahu walhamdulillah. Wa kafalan cukup sapa bihi Allah bidunubi ibadi lan pira-pira salah kawulane Allah. Allah nyukupi apane khabiron oleh mirsani. Aliman tegese oleh mirsani. Ta'ala kok dadi ta'aluk bihi kelawan dawuh khabiron apa bidunubin huruf jar niku maksudnya bidunubin ana jar majrur niku ta'aluke bil lafaz khabiron. Wa waladhi khalaqas samawati wal ardh. Kula terangaken iki. Niki ana tenan kula terangno masalah nasab ya. Dados nasab sing diharamno kawin niku 7 nggih, nasab sing diharamno kawin pinten 7. Niku khurrimas alaikum napa ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Niki penting kula aturaken jenengan ora usah sensitif. Pokoke masalah hukum iku cocok ra cocok ora usah napa sensitif. Agama itu mengharamkan atau melarang adopsi ngangkat anak. Kalau terpaksa ada orang ngangkat anak itu harus dicatat nasabnya dan dimaklumatkan di keluarga anak yang diadopsi maupun keluarga yang mengadopsi. Karena nanti ditakutkan terjadi ikhtilatil ansab. Nggih kula balen terjadi ikhtilatil ansab, percampuran apa nasab. Karena setiap satu orang itu pasti punya 7 orang yang haram dikawin karena nopo nasab. Ini ku ibu, dia ibu, dulur ummahatukum terus putri, dulur kandung, bulik sangka bapak, bulik sangka nopo ibu, terus ponakan ya anake dulur lanang, lan anake dulur nopo wedok. Niku sing haram karena nasab. Sebab niku ikhtilat. Yen wae di rumah, riyen Rasulullah nung dia anak angkat dene Zaid, sampai wong darani Zaid bin Muhammad, buatan Zaid bin Harisah tapi Zaid bin Muhammad. Terus ambek Allah piyambak dibatalno, wong kudu nyebut Zaid bin Harisah, dipaksa. Nggih, wong kudu nyebut Zaid bin Harisah, ora oleh muni Zaid bin Muhammad. Sampai turun ayat lewat Allah langsung. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Wong kudu disebut nganggo jenenge bapake. Iku nak kepengin adil cara apa? Mergo tiyang adopsi niku mesti nglahirno sombong. Kula pun bolak-balik wingi kula ngaji teng Bojonegoro teng Islamic Center nggih bilang. Adopsi itu melahirkan kesombongan. Lho nggih to nggih, misale anake Ruhin tak pek anak angkat aku. Kan keren ben Gus Bak dibanding ben Ruhin. Lama-lama anaknya itu kalau ditanya seneng jenengan sinten, kula putrine Gus Bah. Kan enggak siap di bapak keriting, enggak jelas. Ning dalan-dalan ya wis ngono kan. Itu satu, melahirkan kesombongan. 2 terjadi ikhtilatil ansab. Misalnya anak Ruhin melok kula terus kuliah. Jebule pacaran mbek dulure dhewe. Terus engko rabi entuk dulure dhewe, entuk ponakane. Itu bahaya sekali, sangat-sangat bahaya. Kalau mau cerita tentang budi-budi, ketika saya memberi makalah tentang adopsi ini, wonten kiai sikoh bisa dipercaya cerita. Itu orang wong tipe anak angkat yang Jakarta, yang nganterkan tuh Pak D-nya. Suatu saat anak ini besar kuliah pacaran be adik kandungnya, walhasil terus kawin di anak sitok. Pak D yang dulu nganter ke Jakarta ke yang adopsi itu nilai di Jakarta. Kok wagetnya bukan main, ternyata yang dirabi itu sama-sama ponakannya gitu, dulur nopo kan? Ini bahayanya ngangkat anak nopo angkat. Jika dibatalkan oleh Allah, orang harus mau menyebut bapaknya. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Sampai wong saiki saya naik dhewe.
Anaknya sampean itu bangga, makalah Nabi itu mengancam manida ila ghairi abi wa huwa ya'lamu anna ghairu abi faqad kafar. Wong sing ngaku ora bapake diaku bapake dianggap ngafiri atau ngingkari ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena satu melahirkan kesombongan itu mesti. Karena mesti milih yang keren kan. Milih sing apa? Keren. Nomor dua terjadi campur aduk napa? Nasab. Mari kula suwun sing pun ngadung anak istilah anak angkat istilah bahasa Indonesia. Tetap harus ditulis silsilah keluarganya, dia saudaranya berapa. Kalau anaknya itu tersinggung dianggap anak angkat, berarti cah sombong satu balik non keluarganya. Nah, apa ya apa. Terus ketiga ini yang penting. Orang me anak angkat itu alasannya kan saake, kepengen nulung wong miskin. Kula baleni, rata-rata niatnya kan kepengen nulung orang miskin. Nak cara kula, nak pancen niate gitu betul. Niki pendapat kula lho. Tapi maksudnya nyangkut pembatalan anak angkat itu jelas ada di Quran, di hadis. Alasan kedua istilatul ansab ya ada di kitab. Tapi yang ketiga ini pendapat saya. Yang ketiga ini jelas. Saya ulama itu harus jelas. Yang tadi di Quran, di hadis itu dua alasan tadi di Quran, di hadis. Yang ketiga ini saya pribadi. Dan saya yakin saya benar. Kalau Anda tidak sependapat dengan saya berarti tidak tahu mikir. Orang kok sampean tulis apa? Bener. Misalnya aku main anak angkat Ruhin, sakit, roca keriting, lu langsung nak gunung sampai anak angkat. Sedih cek cilik, jadi cek imut, orang tua wanan ini gitu. Misalnya coba yang no saya iki. An cilik kan lucu ya, keriting, lemu, putih, kan sampai anak angkat. Nah, itu kan misalnya Ruhin kan serai-rai kakian pola kan. Terus minta sepeda motor Tiger atau Nexon atau Ninja gitu. Kan berarti saya kalau nuruti anak angkat karena dia sudah kayak anak saya kan mungkin tak turuti. Tuku sepeda motor 30 juta. Dia umur 16 tahun tak tukokno sepeda motor karena dia kayak anak angkat 20 juta. 20 juta itu kalau saya niat baik, yang penting tak kekno wong fakir miskin atau tak kekno santri. Itu dapat berapa santri? 20 juta misalnya tak kena orang soleh atau santri atau masyarakat. Kalau 20 orang saja dapat 1 jutaan matrunen tak ngamek ndongakno kabeh. Kere 20 ndongakno kabeh. Tapi gara-gara me anak angkat, uang 20 itu tersentral, terpokok ning satu orang. Yaiku ning Ruhin, iku wae dienggo sepeda motor sing jelas manfaatnya. Paham sing kula maksud? Hanya dari segi sosial kan menjadi manfaat ini terbatas kan? Nggih, nah aku ramai anak angkat terusin kebagian 1 juta, mungkin Mustafa kiri pisan kebagian 1 juta kan beberapa orang kebuat. Karena saya tidak harus terfokus mikir cakriteng, paham ya? Lo tenan paham tenan tuh. Lo kayak apa menentang pendapat saya boleh, saya pastikan ini pendapat saya. Tapi kan iso globalnya paham tak? Artinya kalau orang enggak rugen dewasa tak kayak nomah, entek 100 juta. Alasannya saya kira rugen anak melarat. Andai kan aku gak main anak angkat mungkin 100 juta lebih ke orang banyak. Tapi tetap boleh loh main angkat. Tapi cara logis kadar ya. Ya sayang, tetap kembalikan ke keluarganya, dibiayai saja. Itu dia mendapat kasih sayang keluarga, dia tidak sombong. Paham ya? Loh, soal ingin spesial ya spesial saja, misalnya sama rantai anak. Nah kecuali mungkin ada pengecualian darurat, sampean nggak punya anak, ada ponakan atau keluarga, kamu angkat. Tapi nasabnya harus tetap ditulis. Saya ulang-ulang, nasabnya harus ditulis. Karena ciri utama manusia yang disebut Allah adalah faja'alahu nasabah. Jadi orang harus jelas nasabnya. Jadi alasan ketiga tadi kelihatan. Kalau anak angkat itu kan nanti semua aset itu kan terkonsentrasi. Itu mau. Biasanya wong lomo 20 juta dibagi wong akeh gara-gara dia anak angkat satu mungkin hanya untuk beli apa? Sepeda motor. Sepeda motor, mulai tak keriting nulis bawa weling sanggup 1 juta. Entek sedino. Padahal mau tak kena fakir miskin 1 juta cukup saulan kan. Ya sehingga sampean tidak usah tersinggung. Kalau mau cerita hukum, sehingga sirinya kenapa Rasulullah itu orang paling dicintai Allah dan punya hiburan ngepek anak angkat yaitu Zaid bin Harisah itu dibatalkan oleh Allah sendiri, dibatalkan oleh Allah sendiri. Tapi jangan kira dibatalkannya itu dibatalkan total secara sosial, bukan, dibatalkan secara hukum nasab.
Sehingga semua sahabat yang dulu manggil Zaid bin Muhammad dimarahi Allah, suruh manggil Zaid bin Harisah. Paham ya? Terus kula suwun sing wis kadung anak angkat ya ora usah dibatalno, tapi nasabnya ditulis. Dan anak itu mulai kecil pun diberi pengertian kalau kamu anaknya ini, saudara kandungmu ini. Nah soal kowe kuwatir kok nang bocah tersinggung wong Jawa. Kamu harus lebih kuwatir ketimbang nanti nasabnya kacau balau kawin mbek dulure dhewe, kawin mbek ponakane. Senengane kok nggo alasan rasa Jawa. Ora tau mikir nasibe agama, dipikir nasibe rasane wong Jawa. Soalnya kalau aku mbek Mustafa itu jenggoten corong Jawa wajib dihormati, sesat tapi dihormati Mustafa. Wong ra jelas glundrunge kok apa dihormati. Ya harus pakai agama jelas. Orang dihormati karena alimnya atau karena lomane atau krana sabar melarate. Kudu jelas, kudu nyetor slip. Paham ya? Alasan dihormati. Gak apa-apa misalnya kita nulis ke saya fakir 10 tahun sabar. Jadi jenengan harus hormat saya. Kalau hormat siap lho. Mergo jelas kesalehannya. Dan saya siap sabar lagi sampai mati, ya monggo nanti ditulis. Mlebu swarga syaratnya ngalim ya abot, sugih, wis kadung ora sugih. Paling mungkin ya melarat karena sudah kadung melarat. Itu syaratnya sabar. Sabar itu orang ngeluh. Orang ngeluh itu betah. Biasanya wong nak betah mbek Allah diterusno wis betah. Wong wis betah wae kan. Itu kan jadi repot. Jadi itu coba hitungnya. Alasan ketiga tadi bisa dihitung. Saya tuh punya pengalaman gitu. Saya punya saudara, punya keluarga, orang kaya, anak angkat. Itu ya kebaikannya ya terkonsentrasi, ya itu tadi tergerus hanya untuk 1-2 orang. Ya taruh saja tadi. Kalau orang punya uang 20 juta biasa diamalkan, mestinya bisa dikasihkan pondok atau fakir miskin bisa orang 20-30. Gara-gara anak angkat mungkin seleranya selera yang fuduli, yang enggak prinsip, yang sekunder, misalnya untuk beli apa? Sepeda motor. Namun anak yang boleh enggak irukin anak angkat sepeda motor di aksesoris. Aksesoris sepeda motor larang bisa. Sepeda larang mau megenge ning mall. Ngentekno donya tenan. Itu kenapa menurut saya kalau mau baik-baik saja. Terus saya teruskan. Tapi teori saya ini ya tidak selamanya benar karena itu tadi yang dibatalkan hanya nasabnya saja itu yang pasti benar. Tapi Rasulullah itu ya unik. Ini cerita sisi Rasulullah. Rasulullah itu diputu jenis Hasan Husain. Hasan ganteng. Enggak ada orang mirip Nabi kayak Hasan. Hasan bin Ali. Ya putrane Sayyidah Fatimah sing sugeng kan namung Hasan kalian apa? Husain. Sebenarnya punya adik namanya Muhassin tapi meninggal. Hasan ganteng kan. Ganteng putih, ganteng mumputune Kanjeng Nabi. Terus Usama itu sampean Rabi Zaid itu rabi untuk Ummu Aiman. Nggih Zaid itu rabi untuk sinten Ummu. Pakai Usama Zaid bin Harisah. Terus gak ada anak namanya Usama. Zaid itu dia anak jeneng Usama itu wireng. Nganjen turunan wong ireng. Niku Kanjeng Nabi sowan nang Epol, mergo anake anak angkate. Putu saka anak angkat. Dipangku kan. Sampai sahabat itu cara sahabat wong Jawa nak ngenyek Nabi dah mangku gula kopi perkara ini sitok putih sitok napa lah niku nak Usama umbelen meler itu umbel ngerti umbel sampean cara kene apa umbel niku Sayyidah Aisyah kon nyisi ora gelem wis ora anake wireng umbelen Sayyidah Aisyah kon nyisi mboten jijik cara Jawa. Sayyidah Aisyah buaya anak wong sugih perawan bojone Kanjeng Nabi kon nyisi cah ireng. Gak gelem. Lha di sisi Kanjeng Nabi dhewe. Sampai Aisyah iku iri, tanganku eman kena umbele sama malah tangannya Kanjeng Nabi akhirnya. Jadi artinya gini, jangan kira Nabi itu melarang anak angkat itu terus ndak sayang ya sayang, tapi jangan menggantikan nasab, jangan menggantikan nasab. Malah disebut Quran ud'uuhum li abaihim wa aqsatu indallah fa illam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Ini diatur. Nah, sekarang orang bangga ngambil anak angkat macam-macam. Nah, kita sebagai ulama harus ngomong ini duduk perkaranya karena orang itu punya nasab. Ya, nanti terjadi ikhtilatil ansab. Nasab itu 7 ya. Terus kedua ditambah nasab karena mertua, tak tunggu dono hukumnya ini. Kalau nasab karena mertua itu 2 sisi.
haramnya mertua itu bimujarrodil akdi. Jadi misalnya saya nikah dengan istri saya, sekali saya munikobil tu nikah hawa taswijah bil mahril mazkur, itu otomatis saya sudah boleh salaman sama mertua saya. Sudah jadi mahram bil musyawarah, namanya mahram bil musyawarah. Tapi kalau saya rabi ibunya, misalnya Ruhin ono rondo, kasusnya kancane bapak nanti konco, ini kisah nyata, konco guru dan PNS, gawe kemenak, gawe debat. Dekne iku wis tua, mesti ora tua banget ya, pokoke duduk. Karena dia sugih ning desa PNS kok sugih, ngelamar cawe itu. Isi baturi bapak. Ngamar cawe itu. Ya namanya ngawal itu semetu ibu rondo. Baru ibu luwih ayu. Diwetuki terus spontan muni ngene. Bapak saja kaget, yang nemani kaget. Mugi kalian jenengan terus pundi, Bu? Mboten sampe anak jenengan. Ibu yo edan gelem ibu iku gelem. Ibu iku gelem padahal posisi rondo ape ngelamar anake. Ibu iku gelem. Jare bapak wong edan. Bareng metu takoki bapak, lho kok piye sini-sini wong nglamar anake kok ibu. Ibu wong iku kang kancane bapak, ibu. Bareng wis kasil untuk ibuke terus dipertimbangkan jare sampean kan rondo anakmu ku perawan, payune gampang, penting ibuke mlaku terus rabi sama ibunya. Lah itu kalau menurut agama wis dirabil lah, wis akad. Itu ada kemungkinan ndekne iso rabi anake. Nak urung dijima. Paham nggih? Nak urung napa dijima. Jadi kalau ibunya sudah dijima, dikumpuli, berarti otomatis anaknya jadi mahram. Makanya disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jadi artinya itu haramnya anak tiri itu nunggu ibuke dikumpuli. Jadi ra iso ngrasakno wong loro tetep. Tapi ya ora sing ngundake. Gus nak diambung tok terus dipegat rabi anake. Tapi mbok ora gelem. Geneman kok ngono. Tapi pokoke syaraté haram iku ngenteni dijima anak ibuke mbek anake. Tapi nak anake mbok rabi sekedar akad mboke wis haram. Tapi jare kancaku lho, pangeran wis pinter, Gus. Angger akad ambek cawe itu kan otomatis mbok haram. Lah masih dihalalah ya ora gelem wis tuwek. Wah. Jadi pengiran wis pinter, pengen orang pinter buahmu. Lah iya gangguane to Mus, misale ke serabi mek bojomu kok seneng mboke kemungkinane kan kecil, mergo wis tuwa kan. Ya kelainan bareng. Ndak ben sampean roh hukum nasab. Berarti nasab berapa tadi? 7 ditambah 2 ditambah keluarganya istri. Terus ditambah ke 3 yaitu rodho. Makanya Quran nyebut hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Terus wa ummahatukumul lati ardhanakum, terus wa akhwatukum minar rahmatillah. Lah nasab sebanyak ini tuh akan hancur lebur ketika adopsi itu tidak menyebut nasab karena akan kacau balau. Kacau balaunya adalah orang pakai nasab bapak adopsi kemudian tidak diketahui, bisa saja suatu saat rabi ponakane pacaran BADE yang sekarang dunia nopo glo. Nanti rata-rata diberi sanksi pangeran. Wong sing anak angkat itu rata-rata dikai sanksi pangeran karena Allah duwe sunnah. Orang yang menyalahi aturannya pasti di dunia pun ada sanksinya. Bukan hanya nanti di akhirat, di dunia pun ada sanksinya. Makanya kalau suwun ape sayang sangai kayak Kanjeng Nabi setelah dibatalkan Allah ya tetap sayang sampai Usama. Saking sayangnya nganti Nabi ngisi umbel Usama sampai Hasan itu nak jejer Usama sampai sahabat gojokane gula napa kok. Kudu Nabi anggar jamaah digendong. Hasan sinten Hasan mbek Usama itu napa digendong sampai gelare Usama hibbu Rasulillah. Usama wong sing banget disenengi Kanjeng Nabi. Jadi gelare Usama teng sahabat Usama hibbu Rasulillah. Kalau ada banyak buku tentang Usama. Ya mungkin sampean ngerti. Jadi ya ini fatwa, ya ini fatwa. Jadi aturan hukumnya gitu. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Wong diundang sesuai jenenge bapak.
Paham ya? Jadi wong kudu bangga mbek bapake iku kudu bangga. Cek ndak, cek kriting, cek ra duwe wong kudu tetep nyebut jenenge napa? Bapak. Ya supaya tadi tidak terjadi ikhtilatul apa? Ansab. Makanya kalau suwun yang ngaji saya di sini, minimal sampean tuh apal 7 orang yang haram kawin. Ya itu jenenge mahram, orang yang enggak boleh dinikah. Lah orang yang enggak boleh dinikah ini oleh ahli fikih disebut mahram. Ciri utamanya mahram itu kalau megang enggak batalkan wudu. Jadi kowe demek ponakane ora batal, demek sinten tadi? Bulik bude tidak batal. Jadi nabi sholat salim bulik bude tidak harus wudu lagi karena mahram. Lah yang boleh dikawin itu orang lain. Jadi disebut ajnabiyah. Mergo wong nggak oleh dikawin itu jenenge orang lain disebut napa? Ajnabiyah. Jadi saya dengan istri saya bojoku jenenge ajnabiyah. Berhubung ajnabiyah anak nyekel bojomu ya batal wong enggak mahram. Tapi wong Indonesia itu lucu, anggere bojo jare wis keluarga berarti mahram. Bojoku ora mahram, nek mahram ora dikeloni, paham ya? Lho gitu. Nganti oleh dirabi perkara ne wong liya ajnabi. Mulane oleh yen gedhe duwe akeh bojo ora roh ya oleh wong liya wae, paham ya? Tapi nafkahe wong kok keloni ngono. Dadi tetep lha itu agak. Tapi wong saiki salah kaprah, bojo sak dhuwure anak. Nanti kan bapak ngajari kula ngene. Kowe kudu luwih sang anak timbang bojo. Bojo misale mbok pegat ya wong liya, mbok tinggal mati ya wong liya. Lah anak ra kena mbok pegat. Akhirnya ajaran ini kula terusno, tapi anak buahku udah siap. Bojo kula siap bendina tak didik ngono. Ki jegemen nang hukume Allah mbek Rasul dosa kae. Nek gertukaran mbek anak kula siap-siap kalah. Paling kadang bapak yo bela anake. Yes, misalnya aku belok, coba ajaran saya itu pasti benar. Misalnya aku belok anakku, rugimu apa itu ya anakmu, kowe kok egois. Nah, lo coba ruginya apa seorang ibu? Misalnya saya bela anak saya, terus bojoku, nah anaknya dibelo, aku ora dibelo. Memangnya anak saya anaknya sopo? Kan anaknya dia juga, kowe nak mikir sing waras. Jadi ajaran saya itu kan normal, lo salahnya di mana coba? Ibu apa kalau ngalami kejadian, misalnya saya cilik nak terus harus buat jodeng kecemplung sabun kecemplung jodeng, sebujung ngamu. Ya tapi kecemplung sabun malah jeding wangi. Biasa ya udah. Kudu dikuras ini aku sing nguras tak pancen ngono. Jelas ora salah ya. Ya jelas ora salah. Salah ku ya nyolong, niku salah. Nek wong ngono niku ora salah. Pecahno piring ora salah, menyen piring jajal kok wis agak pecah. Wis kok tak terang. Dadi piring jeblok pecah itu normal. Teori manapun mengatakan nak beling jeblok itu pecah. Aneh ning ndi? Ya kan ndak ada aneh. Ya biasa aja lah piring itu. Coba kalau istri kamu itu udah egois, itu enggak perlu memperbandingkan kok bela anake ora bela bojone. Lha anake sapa blok. Lah kalau sama-sama sepakat bela anak berarti kan sepakat ibu orang ngamuk mergo iku anake, bapak orang ngamuk iku anake, kan anak untuk limpahan kasih sayang. Coba kamu pakai teori sebaliknya, bojo yo mahram. Bela bojo. Akhirnya anake direbut wong loro kan? Bapake bela bojone enggak nyalano anake. Lha itu ajaran apa coba? Wong tua loro ngrebut cah cilik. Kowe ora sadar kena rata elengno ngene. Ngelengno sampean kudu jelimet, nek terang jelimet ora apa. Wes ya mulai sesuk ya pokoke bojo mbek anak iku bela apa? Bela apa? Anak. Kok anak ora kena dipegat, kayak kecewa koyo apa ora kena dipegat. Bojo iku ora mahram. Mungkin nak sing bojo elek ya mungkin bojo abadi ya kan wis matilah ra payu rabi. Lah anak bojone ayo. Kayak mantan Rukin serabi meneh wong ayu wae bisa. Ayo. So makrom piye? Sebenarnya swarga bareng sapa ya kan. Kan. Misale ana wong saleh mati, bojone dirabi wong, ora pati saleh. Swargane melok sapa jajal? Misale terus ora pegatan lho kan sing mati. Sing lanang di swarga. Sing bojo kedua ora pati saleh, mlebu neraka. Sing wedok melok ndi? Jare sing lanang sing saleh Gusti niku bojo kula. Wong pas kula mati derek kula pegat. Tapi jare pangeran masalahnya bojomu rabi meneh.
Berarti dia harus kecewa mbek kowe. Barno tak wis. Lah wong itu misale sing lanang kok mati meneh, sing wedok kan iso rabi meneh. Lah terus bojone sapa? Nah karuan pegatan kan berarti dianggap lain dengan kesadaran suami, sing tinggal mati misalnya. Nah itu menunjukkan nasabnya bojo itu gak permanen, disebut ajnabiyah. Halali dikumpuli mergo dinikah. Tapi statusnya tetap ajnabiyah. Makanya Imam Syafi'i berpendapat megang istri itu batal karena statusnya ajnabiyah. Tapi ada ulama lain yang mengatakan megang istri itu tidak batal. Tapi alasannya karena yang batalkan hanya jima, itu madzhab Maliki. Itu tidak hanya istri, megang orang lain pun gak ditutui wong liya yo ora batal. Tapi haram karena orang lain. Paham ya? Kok terus kowe ora batal terus wong liya mbok cekel nggih mboten. Maksudnya ora batal tapi haram. Makanya kalau orang haji itu disuruh intikal madzhab. Karena kalau orang haji pas tawaf kan pasti megang perempuan lain kan? Ya mesti kepegang kan? Itu disuruh napa intikal madzhab. Tapi tetap haram kalau sengaja. Dijelas nggih, itu disebut faja'alahu nasabau. Musuhara itu keluarga besan. Nah makanya kawin itu disunatno wong liya. Wong liya itu sing adoh. Misalnya misanan itu dianggap masih makruh, khilaful aula. Yang baik itu ya wong adoh. Lah wong adoh itu pentingnya nanti ada komunitas yang kuat. Ini ku riyen sing masyhur nggih Rasulullah nu nikahi Juwairiyah. Juwairiyah niku imra'atun min Bani Musthalib. Setelah Nabi nikahi Juwairiyah itu sak kawasan Bani Musthalib yang dulu musuhi Nabi langsung seneng Nabi. Perkarane bisa, gak pantas tukaran mbek napa? Bisa. Makanya orang-orang Bani Musthalib terus memaklumatkan Azharu Rasulillah. Jadi banyak sahabat yang ditawan orang Bani Musthalib. Juga sebaliknya orang sahabat menawan orang-orang Bani Musthalib zaman perang. Tapi ketika Nabi menikahi Juwairiyah langsung sama-sama ngelepas tawanan. Gak pantas bisane Nabi ditawan. Kan ora lucu toh. Pak dene bojone Nabi ditawan. IP-ne akhirnya dicolno Azharu napa? Rasulillah. Abu Sufyan itu musuh besar Kanjeng Nabi, sak urip-uripe musuh. Anake Abu Sufyan itu mukminah, melok hijrah teng Habasyah. Lha teng Habasyah bojone kabundut. Bojone kabundut mbek Raja Habasyi dinikahno Nabi. Waline wali hakim. Abu Sufyan krungu Nabi wis bal sisi mantune. Ya akhirnya Abu Sufyan taslim. Azhar wis besan. Nggih. Besan iku mandi, wis mandi men. Teng daerah kula nu tiyang sebagian kiai ora cocok mbek Muhammadiyah. Niku cocoke ora krana adu visi. Anake dekne kuliah ora bentuk cah Muhammadiyah, damai mun. Wes pokoke kena besan wis bar, ceritane napa bar. Wong keluarga napa? Bisa. Riyen wonten Kiai Jawa Timur malah besanan mbek Umar Irama kelas. Besanan mbek itu. Umar Irama ketakoki kiai-kiai. Dandut tesih halal apa haram ya Gus menengah. Besanan wis sinten? Mahir apa? Tenan niku mboten jare. Tesih haram to dandutan. Gus perkara Azhar menapa? Azhar. Disebut faja'alahu nasabau wasi. Mulane besanan itu penting. Nggih pentingnya wae menjadi komunitas. Mulane besanan nek iso beda desa, beda keluarga. Nggih dadi kesunatane nikah iku nek iso iku ora untuk keluarga. Tapi nak wong liya gak prospek nggih monggo nak terpaksa untuk misanan. Nak terpaksa. Ya terpaksa itu misalnya kayak zaman Nabi, itu memang enggak ada pilihan Sayyidah Fatimah itu harus nikah sama Sayyidina Ali. Tapi itu misanan pas, misanan ponaan. Kadang ada orang yang bantah, lah Fatimah konto Ali. Sayyidah Fatimah itu binti Muhammad binti Rasulullah bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Berarti Fatimah dia abah Rasulullah, dia abah Abdullah, dia abah Abdul Muthalib. Ali itu Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Jadi Fatimah itu tidak misanan, ponaan misanan. Sayyidina Ali misanan itu dengan Rasulullah, bukan dengan Fatimah, paham ya? Lagi itu Ali bin Abi Thalib, Muhammad bin Abdullah, Sayyid Abdullah itu kakaknya Abu Thalib. Berarti yang misanan Sayyidina Ali dengan Nabi apa Sayyidina Ali dengan Fatimah? Dengan Nabi, paham ya? Berarti dapat Fatimah itu untuk ponaan apa? Misal. Kadang wong salah kaprah, nyongkone Fatimah itu mboten.
Ini nak iso niku rabi iku untuk wong ado. Nak iso nak payu maksudnya itu kan bakas. Ya nak payu piye meneh. Setahu saya keluarga fanatik rabi keluarga itu kalau pondok besar ya sido kiri. Tapi itu saja untuk minduan, ya untuk minduan ming telu. Yang misanan cer ya jarang, hampir gak ada. Padahal fanatik dapat keluarga tapi ya ming telu, ming papat gitu ya. Ya karena percaya orang luar itu kan ya tidak meyakinkan juga kan. Soalnya terus untuk wong ra jelas kan ya repot juga. Disebut napa faja'alahu nasabau wasira. Dadi eling-eling ya. Nasab itu. Nah terus kalau orang zina itu nasab itu hilang, walinya hakim. Jadi banyak pertanyaan di masyarakat, misalnya ada orang hamil di luar nikah. Dia hamil di luar nikah. Itu terus dengan kesadaran dua sejoliki terus minta dinikahkan kiai. Anak produk gelap ini tidak bisa dinasabkan ke bapaknya, ya. Karena agama itu hanya ngakui nasab kalau akadnya sahih, ya, kalau akadnya sahih. Sehingga ini nanti kalau lahir anak perempuan, walinya itu tetap tidak bapaknya, paham ya? Meskipun jelas-jelas bapaknya yang bersetubuh, walinya itu hakim. Karena agama hanya ngakui nasab yang dari bapak lewat akad sahih. Makanya sering kejadian di masyarakat itu, wes hamil lagi kawin, itu kalau mesti pesen, sampean tobatnya diterima Allah karena sudah kawin. Itu harus didukung, harus didukung. Bagaimanapun dengan menikah kan menghilangkan zina kan, kalau dia tetap berhubungan, kalau tidak nikah kan malah zina. Ya ono kiai sing wong wis ora bener kok dinikahno, itu salah besar, malah cepat dinikahkan supaya hubungannya halal. Tapi nanti anaknya ini nanti nggak boleh jadi diwaleni nopo. Saya itu pernah menikahkan orang yang kasusnya seperti itu. Ya saya bilang di naibnya, ya sudah istilahnya walinya bapaknya, tapi walinya tetap naib. Itu tidak bisa. Karena nasab yang diakui syariat itu yang diakdin apa? Sahih, yang lewat akad apa? Sahih. Jadi nanti kalau seperti itu misalnya anaknya putri, paham ya? Oleh ngundang bapak, macam bapaknya secara genetik, secara gen, tapi secara syar'an nanti kalau nikah walinya apa? Hakim. Nah, makanya itu kudu ngerti. Nah, lagi-lagi adopsi anak itu mengacaukan itu semua. Nah, makanya agama itu membatalkan. Jadi kasih sayang boleh, kayak apa boleh lah. Seperti Rasulullah nanti ngisi ubelis itu Usama, tapi nasabnya tetap Usama bin Zaid bin Harisah. Harus jelas Usama bin Zaid bin Harisah. Tidak boleh dibilang Zaid bin Muhammad. Itu sebut apa? Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Paham ya? Terus kalau suwun supaya sampean terlatih lah ambek teorinya ulama. Ulama itu tidak hanya ngomong sosial. Saiki wong awam ku ana omongan sosial, ana melarat pe anak sugih. Saiki ana uripe dipe anak wong sugih, tukokno mobil, tukokno sepeda motor. Selalu yang dibahas itu sistem-sistem sosial. Saiki kepenak uripe penak dipe wong sugih. Agama itu tidak mikir itu toh. Agama itu mikir nanti kelanjutannya nasab itu kayak apa. Nanti kalau kawin sama mahramnya. Terus yang ketiga ini yang perlu sampean ketahui. Ini yang paling ngeri. Mungkin ini khusus ulama kelas berat itu didiskusikan. Tapi ini saya utarakan di sini. Ben sampean dadi ulama kelas berat maksudnya ben melok katut. Kalau terjadi adopsi atau tidak jelas, sebenarnya ada masalah begini. Misalnya saya punya anak putri, Ruhin punya anak putri, jelas anak saya. Saya ingat betul itu anak saya. Terus karena Ruhin itu orang yang miskin, terus anaknya itu terlantar. Tapi dia tahu betul kalau anaknya itu hidup di biduan ini. Hidup di biduan ini. Terus Ruhin punya anak lelaki, mau kawin sama perempuan biduan. Enggak jelas. Dia yakin kalau anaknya itu di biduan, tapi tidak tahu siapa. Itu ada ulama yang mengatakan, jika jumlah perempuan itu masih bisa dihitung di kawasan itu, maka haram semua perempuan biduan. Karena ditakutkan jangan-jangan yang dinikah itu saudaranya kandung. Mulane kena ada anak jogeman hilang. Soalnya ada anak wedok hilang ning Batam. Kuwi cek eling betul nak ilange ning kawasan Pulau Gadung, misalnya di Jakarta ning Pulau Gadung. Ku semua perempuan Pulau Gadung haram dirabi anak embret, mergo dikawinkan kok rabi untuk dulur. Paham ya? Dan semua ngeri betul itu.
Lan wong nek anak kudu jelas manggon ndi saiki melok sapa. Terutama semegatan-pegatan niku. Yo kan yo. Kok dene dhe anak ning Banyuwangi nek ngono tak elingno bolak-balik. Bejo dene ketemu tak kon nulisi uripe ning ndi. Karena kalau masyarakat hanya ngomong wis wes li ta ora mangan ta ora, ulama itu kepentingannya lebih dari itu, paham ya? Paham ya? Itu bolehnya kalau kampung itu masih bisa dihitung. Itu satu kampung tuh haram semua. Jadi misalnya sak biduan jumlahnya 700 wong. Berarti 700 perempuan itu haram dinikah anak rugen sing lanang. Mergo ditakutkan saudara. Ya misalnya sampean bantah ngene. Gus, saiki wis modern. Sing dirabi kan jelas. Misalnya anak Pak Rumanto misalnya, atau sing dirabi kan jelas anak Mustafa. Kudu ono seksi tenan anak iku anak Mustafa. Misalnya padha eleke apa padha apane lah dibuktekno anak miripe iku tenanan. Sampai begitu agama ngatur. Makanya anak itu nomor satu harus jelas rimbanya di mana, alamatnya mana. Ini bukan urusan sosial lagi terlantar. Nanti ada nisa'in maksurat dan nisa'in wiri apa? Maksurat. Dan itu punya akibat haram tidaknya menikah kawasan situ. Nah kecuali orang maksurat kayak kasus orang-orang Arab yang di Indonesia itu yang kan ada itu peneliti Mekah yang punya keluarga itu dulu kan banyak. Ketika ada revolusi Wahabi, itu banyak ulama Sunni yang diusir, sebagian hidup di Indonesia. Kayak keluarga Syekh Umar bin Jabbar, banyak yang hidup di Indonesia. Dia yakin bahwa anaknya di Indonesia, karena dia sempat nikah orang Indonesia, punya anak di Indonesia, bawang Banyumas, bawang Kudus, dekne mamang. Lah berita di Arab, pokoknya dekne yakin, nah anakku ono sing Indonesia itu. Terus anak lanang dia mau nikah orang Indonesia. Lego oleh asal ukurannya Indonesia, tapi nak disebut kayaknya di kawasan Banyumas, pas itu isunya di Banyumas, ya satu Banyumas nggak boleh semua, tapi tidak sampai satu Indonesia gitu, paham ya? Masa Indonesia ya repot oke. Tapi tentu sekarang itu orang sudah modern ya, artinya modern itu misalnya sing dirabi kok pesek, cilik, gak mungkin sama anak bapak ini kan ya nanti ya tetap ada lah. Tapi secara umum akibatnya sampai begitu, jadi saya cerita akibatnya itu sampai begitu. Nah, yang memperkeruh keadaan lagi-lagi tadi anak angkat. Kalau anak angkat nggak diketahui itu sama dengan anak hilang kan? Lengket dong, terus. Apalagi di Nyun Sewu ya, sekarang dikamuflase pakai masuk C1-nya misalnya, paham ya? Masuk kartu apa? Keluarga, BIN-nya sudah tercatat, BIN bapak yang apa? Baru, malah. Makanya sampean kalau bilang ini ada C1-nya, Gus bukti kalau anaknya ini. Siapa yang menjamin kalau dia ada bohong? Gitu gitu. Yang menjamin siapa kalau C1 ini gak palsu? Oke kan gereleng misalnya Rukin dia anak wedok, tipe anak angkat wong Jakarta wong Pulau Gadung ya misalnya. Ya pokoknya anak Rukin sing lanang iku anggere pacaran wong Pulau Gadung ora rabi, Rukin kudu muni ra oleh. Ojo nang kono iku kudu ana dulurem kandung, tipe anak sapa bapak ya lali. Lah bapak piye mbak anak kok lali? Lah itulah masalahnya bapak. Pokoknya sementing. Nah makanya paling tidak Rukin bilang, makanya jangan rabi sana, nanti ada masalah baru. Karena bapak sudah penuh masalah. Ya, itu harus kamu rabi sing pokoknya rawang Pulau Gadung. Maksudnya ngambilnya jangan Jakartanya, yang kawasan itu. Sampai sebegitunya ulama bakas itu ada di kitab Al-Asbahwana itu. Nisa'in mahsurat dan nisa'in wiri mahsurat. Ada perempuan mahram hidup di satu kampung. Kalau kampung itu bisa diidentifikasi berapa jumlahnya, itu satu kampung menjadi haram semua. Jadi misalnya saya dengar isu di kampung situ ada ponakan jenengan ke sana, ono kakak jenengan, anaknya kakak jenengan. Tapi aku ora roh persis ponakanku sing ndi, pokoknya kakakku yakin misalnya uripe anaknya ning kono, itu satu kampung nggak boleh saya nikah, karena berarti kan nikah ponakan, nikah nopo? Ponakan, ditakutkan mendapat ponakan. Sampai segitu. Nanti kalau suwon lah, nanti anak wedok sing jelas. Jangan ya ditulis manggo ning ndi terus. Ojo men diwasel tok ra ine ra roh. Mergo kula di pengalaman kula rak kiai. Kowe ra rasane dadi kiai, nek kula ora rasane dadi kiai. Ning dunia kiai pancen unik. Saya itu punya santri bawean. Nikah karena ndak mapan itu ya macam-macam lah, karena ndak mapan tuh bapaknya kerja di Malaysia, ibunya dititipno kiai ini mondok jadi candalem. Anaknya juga itu lucu. Kalau anaknya nelpon bapaknya itu lucu.
Pak cepat pulang, saya takut lupa wajahnya Bapak. Jadi anak itu rapal ini bapak tiap teko ya orang teragam dijak nganti apal lah itu bapak. Dan ngeris 5 tahun bapak itu teko roh kadulanan itu tibaro. Ngono bapak takok iku anakmu. Coba kan bahaya juga kalau artinya tiap 5 tahun wong ora ketemu ya ora anake itu. Paham lho maksud? Lah terus bisa hilang tenan kan jorani teh. Paham ya? Bahaya. Saya mulane kudu jelas. Ya kudu jelas, kudu nasab itu ditulis faja'alahu nasabau. Nasir itu paling apik wong Arab, mon sampean. Wong Arab itu paling apik masalah nasab. Wong Arab sing ora sayyid sekalipun sing boten habib niku ya hafal nasabe. Jadi wong Arab mereka karuan kados Rasulullah, kados Habaib iku hafal tenan. Wong kula mawon hafal maksudnya nasab-nasab. Misalnya sinten itu hafal lho kan. Mergi ngoten niku perkarane iki penting wae. Ora kok gagah-gagahan memang punya akibat setiap angkatan itu ada mahram. Setiap angkatan itu ada mahram. Wa eling-eling faja'alahu nasaba wa sihra wa kana rabbuka napa? Wa kana rabbuka napa? Qadir. Biasane diwaca teng khutbah kan. Ribet ra karuan nak maca barbar. Wala tabusnani wala tariqani ila biqadain wa qadar wa kitabun wa ikot sebagus bohong. Kalau ora tau maca khutbah. Kalau ngerti khutbah nikah ada bismillah nang kawin nang suwen. Kaya kawine wong mulya mbek wong mulya wae khutbah suwi wong kawin-kawin kepeksa di khutbah barbar. Tapi yang sing lanang wis ngeluh untuk cah iku, mergo cek eleke, sing wedok ya ngeluh. Tapi takdire untuk iku wis pun kula waca terus eling-eling nasab ku penting faja'alahu nasabau wasira. Makanya kalau ada nasab tidak jelas itu harus dirunut cari bapaknya. Dan itu yang paling sah ud'uhum li abaihim wa aqsatu napa intam. Wa ta'ala ku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa lagi as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Wa malan perkara benahuma antarane samawat lan ardh. Allah gawe visitati ayamen ing dalam masa 6 dina atau 6 masa 6 semacam-macam kiai mana namun dan tahapan 6 masa min ayam dunya saking pira-pira dina dunya. Efikodriya ing dalam kira-kirane 6 dina ya kira-kira ngono. Kenapa kok dikira-kira li anaku krana sak temne kelakuan lam yakun ora ana iku sama ing dalam kono-kono panggonan zaman iku apa samsun apa srengenge. Jadi ulama yo kadang cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan. Maksudnya ngene lho logikane, Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina ukurane apa? Zaman iku srengenge urung digawe, terus ngukure dina nganggo apa? Lha yo cangkem wong. Wes kena cangkem elek, cuma ulama tetep darani ngendikan. Asline iku protes. Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina itu kan sedina kan srengenge terbit. Nganti sing lung srengenge wae urung digawe. Kok terus 6 dina iku ukurane apa? Ya misalnya kira-kira gawene Allah 70 jam. Lah nganggo jam sapa ngono jam. Kok mateno wong. Lah nek gak usah dadi ulama. Ulama ora go julukan ya padha cangkem elek. Cuma ulama darani ngendikan. Perkarane ya asline ya. Lah ngeten mawon disoal. Allah niku zat sing mukhalafatul lil hawadits. Allah ku zat sing beda mek makhluk. Lah zaman ro gawe makhluk beda mek sapa? Ya ulama sing nyual. Akhirnya dari ulama sing nyual itu Allah beda mek liyane ngono wae ora usah muni ambek makhluk. Dadi sehingga pokoke Allah iku mukhalafatul lil ghairi, pokoke Allah beda mek liyane. Mergo nek muni beda mek makhluk lah zaman ro gawe makhluk beda mek sapa? Ya tapi ngono kan ngel-ngel cangkem elek terus ora usah ngono pokoke maknane apa ora kembar makhluke umur kok mbok jerok. Mbok jerok. Makanya orang itu Imam Ghazali itu pernah digugat Ihya itu dikarang ketika beliau masih sugeng itu digugat oleh ulama yang selevel Imam Ghazali. Banyak yang digugat. Itu satu-satunya jawaban Imam Ghazali. Saya punya jawaban Ihya. Terus nopo jenenge. Saya punya mungkin jarang yang punya kitab itu, tapi saya punya teks dari kitab Imam Ghazali menjawab kejanggalan orang pada Ihya. Menangi beliau masih sugeng, masih hidup. Itu diantara jawabannya itu begini. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Eleng-eleng kok edangnya. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat.
Di mana-mana namanya lafaz itu tidak mengikat. Yang mengikat itu makna. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Karena kalau nuruti lafaz itu orang akan kriminal semua. Itu tadi misalnya contoh paling gampang. Ini contoh guyon tapi tenanan. Aku ngomong mbek Rogen, ojo geman nangani bojomu. Nangani itu sama kata tangan. Maknanya ojo naboki bojomu. Suatu saat aku dengar Rogen itu nyadui bojone. Mergo kecewa. Hen, lah bojomu kok mbok sadui? Jenengan ngarang namung nangani, niki namung nyikili. Kan tidak bisa. Kamu memanfaatkan lafaz yang saya uraikan. Kowe aja naboki, aja nangani bojomu. Terus kowe menghindari ben orang melanggar kiaimu. Nah tak taboki kan melanggar. Oh tak sadui wae. Mun takoki kiai ini, kan aku apa sadui? Jare jenengan sing haramu nangani iki nganti sikil. Tentu maksud saya Junabo itu jangan berbuat kekerasan kan? Paham ya? Itu disebut fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Tentu maksud saya Jonangani itu jangan berbuat kekerasan, cek baik dengan tangan maupun dengan kaki. Loh andai kan lafaz bisa dipercaya berarti yang haram kalau pakai tangan. Paham ya kalau maksudnya? Paham ya? Makanya kalau Rasulullah ngendikan tasaddaku walau bisik kita merotin. Kowe ku sedekah senajan to sak cuwile kurma. Lah praktekno tenan tuku kurma sitok mbok cuwe. Kok gak ono fakir miskin wong edan. Maksudnya kabeh ulama sepakat, maksudnya iku kowe sedekah ambek kut. Kut itu makanan pokok. Artinya kalau konteks Indonesia ya dikekno apa beras. Dikekno beras mergo kut. Ora kok pepe kepen mersisno dawuhe Nabi terus tuku kurma. Napa? Dan Nabi nak ngendikan macam Nabi tiang Arab ngendikan ya tasaddaku walau firsana satin. Iku sedekah senajan to sak sampile wedhus. Lu sing sedekah ora tau nyembelih wedhus kok ngenteni duwe sampile. Wedhus. Iki paling banter sampile pitik iku anggere tikus wis. Lah seperti itu karena tadi fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Ning dinggon makna luwih luas tinimbang lafaz. Paham ya? Paham ya? Lah sakniki tiyang niku do rapati ngaji usul fikih, pokoke kudu persis Nabi. Nah persis Nabi ki nek sedekah ya kurma terus sigar. Mergo Nabi dawuhe, sigarane apa? Kurma. Aja uta wong dawuhe kon sigar. Nah sedekah itu kudu sampil wedhus, aja daginge, sapile. Moyo repot. Ya itu saya puas sekali saya baca jawaban Imam Ghazali. Jadi ketika beliau sugeng itu makalah yang di Ihya itu banyak yang gugat. Beliau menjawab jawab iskal itu. Saya alhamdulillah punya kitab itu jarang yang punya, tapi saya alhamdulillah punya. Dan di antara jawaban itu beliau menjelaskan fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Karena ibarat ini pasti terbatas. Ya terbatas. Misalnya kalau ngomong mbek Ruhin tak jak mareng, wis mangan sakarepmu. Ya sakarepmu itu kan ya iso diukur kan. Wong dijajakno etikane piye. Wes nang omah kene kaya omahmu dhewe terus kene mlebu kamar dipuk dhuwit ning kotak. Wes ora usah sungkan sanggepe omahmu dhewe terus buka kamar dhuwit ning kotak jupuk. Ana ATM dijuwi maksudnya sak karepmu dhewe kuwi wis pokoke mangan wareg ngono wae ora kok. Ya nek wong Jawa kan ngoten niku. Ora usah bayar ya pokoke seduluran. Bareng tiba seduluran dikai 100.000, ambek dulur cuma 100.000. Bahasa Jawa iki ora jelas. Saya nak kerja ning ngene ora usah hitung profesional seduluran. Nah, seduluran itu malah larang. Mosok dulur mau dikai 100.000. Utawa maknane seduluran itu ora usah bayar wong ambek dulur. Wah, ya repot. Mulane niki penting kula aturaken. Dadi fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Sebab itu terus ditemukan ilmu usul fikih itu yang bisa menganalisis maknanya hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kalau nuruti tekstual itu ya repot. Ya, karena Nabi orang Arab Nabi kalau sedekah misalnya ngasih wes al-qarni ya jubah. Ya karena Nabi orang Arab. Saya yakin ada Nabi orang Indonesia mungkin ngekei rugen ya baju hem bukan jubah. Orang pas nak saya lagi di apa? Di apa? Jubah. Mungkin kalau bersegan tak kayak jubah bi, ungkep bos. Nanti kalau tawani, cara gelem tak tukok nonton. Semua aji jubahan macam lah.
entek wiro di tontonan paham. Lho nak gelem tak tukono kan sesuk. Ngaji kok ngarep nggo apa? Macam le. Kula lan tok nomo sing ngaji Gus Bak sesem. Jadi ora maksudnya rasa cangkem elek terus ana wong apa nggih langit bumi 6 dina terus ana cangkem elek 6 dina ditunggu apa wong zaman iku ora ngono apa oh iku cangkem elek lha iku ora oleh ngene iku ora oleh mergo fal maani ausau minal ibarat jadi ya sudah dikira-kira dhewe mergo yang mengikat itu semangat maknanya bukan redaksinya dia bukan apa redaksinya itu disebut apa fal maani ausau apa minal ibarat li annahu qur'an sak temne kelakuan ulama yakun ora ana iku sama ing dalem kono-kono panggonan apa samsun srengenge. Maksudnya 6 dina wis kira-kira 6 dina saiki. Aja mbayangno 6 dina zaman iku ora ana srengenge, ora ana di dina. Walau sya mau ngersakno sapa wa ta'ala la khalaqo. Tapi wong Yahudi nak beda Kanjeng Nabi yo ngono iku. Oh Yahudi jan kurang ajar. Mat jare sampeyan iku kiamat. Iya kiamat jare Kanjeng Nabi. Bumi diapakno, Mat? Ya dihancurno. Dapat siku manusa-manusa ditakok endi? Ya melok boncong. Gak sing nabi-nabi koyo kowe manggon endi. Perkara nek dijawab ning bumi rak melok hancur. Mas, sebenarnya udah kiamat ya Nabi. Lah pas bumi dijur nabi-nabi terus ditakok endi? Maksudnya nak melok ning bumi kan melok hancur. Nabi semua Yahudi. Oh, no, es ditakok. Wah, repot. Jadi dia itu, wah gaya kekacauan, sebenarnya gaya kekacauan pikiran. Lah sing rodok niru Mu'tazilah, itu ya kaya orang Yahudi. Cuma Islam ngono ya, tapi kaya Yahudi. Lah ini cara keyakinan Mu'tazilah, itu swarga mbek neraka saiki ora ngono. Alasane iku swarga neraka iku arduhas samawati wal ard. Sebagian ayat disebut arduha ka ardis samai wal ard. Sebagian kan arduhas samawati wal ard. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha. Nak ambane swarga iku padha karo langit bumi. Nak saiki sono didakon ndi? Lha jenenge donya lak mok langit mbek bumi. Swarga sitok iku ambane padha karo langit. Bumi larak pitu terus sepiro. Ya anak saiki wis sono didakon ndi ra ono nggone. Mulane cara Mu'tazilah swarga iku anane soben dadi nek wis wong kiamat iku lagi swarga tiga. Cara Mu'tazilah. Jare ahli sunnah ya ora mesti didakon ndi urusane pangeran, sementing ngono-ngono wae. Lah alasane ahli sunnah ceritane Nabi Adam. Nabi Adam diusir ke swarga. Lah swargane ra ono diusir kondi gitu. Ya ulama pas kene cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan asline bantah-bantahan iku mau pinter-pinteran. Lha iya ceritane Nabi Adam diusir kondi. Swarga, lan swargane ora ngono diusir kondi. Jare Mu'tazilah ora ngono. Jarene swarga ku lambane langit bumi. Lah saiki ono didakondi kan ora sedeng. Nah, padha cangkem elek to ora bantah-bantahan. Lah akhirnya terakhir mau datang, ayo bodoh mati, jajal tidak kodi pun. Tenaroy. Lagi kalau ngeten iki dari langit bumi digawe pinten 6 dina. Lah ukurane opo zaman iku ngono napa? Srengenge. Sesuatu geman ora sama melok ngono, bener Imam Ghazali kula seneng. Istilahnya apa fal maani awsa'u napa minal ibarat. Dadi kudu rokok edan. Dadi wong aja terikat lafadz tok. Mergo fal maani awsa'u minal ibarat. Ya mungkin ya, cara usul fikih jelas sih. Kalau ide usul fikih saya sangat, nopo ya. Ya saya sangat itu memang ada analisisnya. Walau saya mau mengersakno sapa wa ta'ala la khalaqa ibtine gawe sapa wa ta'ala guna ing samawat lan ardh oleh gawe film hatin ing dalam sakedepan. Lawal udulu te pindah anhu saking al khalqi film hatin iku li ta'limi khalqihi. Krana mulang utawa ngajari pira-pira makhluk Allah atas tabuta ing sithik-sithik. Dadi Allah gawe langit bumi kun yo iso, tapi kok nganti 6 dina ben wong dilatih apa-apa ora langsung. Dadi sugih ora langsung ken apa-apa kok sithik. Karena kok sithik wis kesuwen penting ora langsung. Dadi Allah iso wae gawe langit bumi niku film hatin. Tapi Allah gawe 6 dina niku nunjukno mulang nak wong niku ora oleh napa spontan. Semastawa mongko nuli nguasani sapa wa ta'ala al-arsy ing atase arsy. Semastawa mongko nuli ngatur sapa wa al-arsy.
Mumpamane munggah kita kok munggahe piye ini repot kare perkara ya. Kan terus debat tentang munggah-munggahe piye. Gua utawi jenenge aras filugati dalam lughat sarirul mulki. Iku napa? Singgasanane kerajaan. Sarirul maliki iku singgasanane kerajaan. Iki ora usah takok luguhe piye manggon ndi senengane kok takok. Wes pokoke falmaani ausau minal ibarat apa duwe aras artine Allah sugih ngono ae ora usah mbok bayangno Allah lungguh terus arase kondi. Wah bahane kok apa? Terus pesen ning ndi pengrajine sapa? Malah repot kabeh. Suwe-suwe ngono bayare pira? Wah malah ora karu-karuan. Wis ora usah ngono Allah diaras berarti Allah sugih ngono kok repot. Senengane kok napa? Repot. Falmaani ausau napa minal ibarat. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahmanu badalun min dawi istawa. Utai Allah iku zat sing Rahman. Tegese Allah iku zat sing Rahman. Utai lafaz Rahmanu badalun dadi badal min dawi istawa saking domire lafaz istawa. Istiwaan tegese munggah utawa nguasai aliku kang patut apa istiwa bihi lan Allah. Fas'al mongko takok sira ayyuhal insan. Kowe oleh takok bihi lan Allah sing Rahman khabiron hale wong